Welcome to San Jose, Northern Samar. Ha pagsirang han adlaw, ha dapit han baybayon, an pantalan han San Jose napupuno han presko nga produkto. Tikang ha dagat, sarakyan han mga biyahero, presko nga isda an bitbit. An hangin han dagat, ha panit nahaplas, gugma han mga tawo dinhi nagtitikang. Ha amon duwongan, kapaspas han dagat. O San Jose, an imo katahom waray katapos, tikang ha pantalan nga han balod ginkuskos, uring dapit ha unhan, sige an biyahe han mga sarakyan ngadto ha Tingson, urupdan han ngatanan. Ini an kanta han aton paglakat. Ha dapit han norte han Samar, may kalipay. Sakay ha tricycle o pahuway la anay paglakat. An kalsada nga kauupay, an palibot nag-ahat. Gawas ha merkado, bati an tawa han mga tawo. An kultura naton ha kasingkasing natuwo. Padayon an biyahe ngadi ha San Jose, aton destinasyon, sentro han pag-agi. Ngan ha katapusan han halaba nga adlaw, an kakapoy napapawi, an kamingaw natutunaw. Ini lugar nga pahuwayan han pamilya ngan sangkay, ha kahilom han gab-i may dara nga kalipay. Kay dinhi ha Tingson, lugar nga malimpyo, mga tawo maghiyom-hiyom. Suga han kagab-ihon naghahatag hin kalamrag ha bungto han San Jose, an aton kasingkasing binhi.